el de ustedes candidato. ¿Sabe ustedes de la calidad o capacidad? RMN. No, your candidate. No, your candidate. Aquí ay conoce ustedes con un persona quien ay pide de ustedes apoyo na eleksyon. Sabe si cosa clase de persona el de tuyo candidato. RMN. No, your candidate. No, your candidate. A las 9 hasta las 10 de la mañana. Lunes hasta viernes. Junto con Radyoman Hermie Ventura y Radyoman Melanie Guanzon. RMN. No, your candidate. No, your candidate. Aquí na DXRZ RMN News Zamboanga 900 na de ustedes mga radyo na AM band. Pwede también ustedes mirar na FB page RMN Zamboanga. Tatak RMN. Ako si Cecil. Diabetiko sulod sa pipila katuig. Halos di na maklaro akong pananaw. Kaning blood sugar na ko ni abot 180. Grabe kahanap. Abi nako mabutan ako. Alalayan ko sa ako anak basta mulakaw ko. Pero nakadungog ko bahin sa iBerry. Ug ako ning gisuwayan. Sa pipila ka semana nga akong pag-inom. Karon, mas maayo na akong panglantaw ug dili na ko maglisod. Bisan pa sa akong kondisyon. An iBerry makalit sa Mercury Rose Pharmacy Self-Star Watsons o mga suping butika. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of color-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Welcome sa Cebuano Amazing World! Dito, all in ang microfinancial services. OFWs, sakay na! May loan pampagawa ng bahay, pang brand yung motor, o bagong business. Cebuano Amazing! Swak ang microsaving dito. Laging ready with microinsurance. May money transfer, may cash in, cash out, remit to bank, at bills payment. Cebuano Amazing! Pwede rin mag-invest sa gold. May rewards pa! San man sa Pilipinas, basta microfinancial services, all in dito. Kaya Cebuano Amazing ang life! Microsavings is a product of Cebuana Lumiere Rural Bank. Deposits are insured by PDIC up to 500,000 pesos per depositor. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. This portion is brought to you by Head & Shoulders. Up to 100% dandruff-free with Head & Shoulders. May tanong si Seaman Rodel. Pare, may insurance plan bang nagbibigay protection sa akin at nag-iipon para sa pag-aaral ng anak ko? Oo naman! Sa Sun Life Grepa, gets ka namin, sagot ka namin. Client can avail of Sun Life Grepa policies while in the Philippines. Sun Life Grepa. Gets ka namin. Sagot ka namin. Ako si Rosalyn Tagadanao, na ay high blood ang akubana. Di na siya kaklaro mag-drive kay hanap. Galuha-luha og mamula ng iya mata samtang gamaniho. Pasalamat gyud mi sa iBerry, nakatabang sa iyang mata. Kaning iBerry, maoy nakatabang sa akong mata. Hapsayang ako pananaw. Inigsaka sa akong high blood kanang 150/100. Maghanap pod ang ako pananaw. Di na ko kaklaro drive. Dako ang ako pasalamat sa iBerry. iBerry papalit sa Mercury Rose Pharmacy o sa inyong mga suking butika. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tatak RMN. Maskin donde, hasta cuando. Tatak. Joel